¿Sabías que el bruxismo podría estar afectando tu salud sin que te des cuenta? El bruxismo o el hábito de apretar o rechinar los dientes es mucho más común de lo que pensamos. Te voy a decir 5 señales que tienes bruxismo. Estoy seguro que el último no lo sabías. 1. Dientes desgastados. Número 2. Dolor al masticar. Número 3. Sensibilidad dental. Número 4. Dolor en la articulación. Y número 5. Experimentas dolores de cabeza continuos. ¿Tienes alguna de las señales que mencioné? No te preocupes, hay soluciones disponibles. Si sospechas que puedes estar sufriendo de bruxismo, mándanos mensaje. Podemos ayudarte a encontrar un tratamiento adecuado para proteger tus dientes y mejorar tu bienestar y tu salud.